PGR, VGR ke eviction nangji pu SSIC pen ta pubomlo. Organization jongjong pen ta pubomlo. Seta pini arni anta alangtum klem un-e. APHLC pen continuous rigid. President of India aphansi ka-address. Laphan keloji pulo tangte DC si lo nangji. Lasi nelitum DC along nangkepi. Lapen ke a-copy an ke CEM aphan ta lopo, lapen APDCL aphan ta lopo, lapen ke Home Ministry aphan ta lopo, Governor aphan ta lopo, lapen President aphan ke lovekpo. Nelitum a-demand ke lake mo pen ta ningjelo. Autonomous State Day mathatha ningkan 55 ta soselo. Article 244A kedo. Seta ilitum kethekthe pen ajok anta longle. Kehangthe kedo ma pre atum si klem, athema Tuliram Ronghang si kipu ke di. Arnisi protest. Oh, arnisi protest, nesi bang 200 munti ketoidun bom mati. Poisa ta alangli si kerapdun bom mati. Anke BJP along bang kopilo ne VG arnisi ta pini videtlo kan, de pachechok pachetheng vare. Nelitum chechok chetheng ning dokde ke. Akam si kechun nangji. Lasi ain ateng si keklem nangji. High command ta ke sila high power committee keklem nangji akam ta hadak law along tokte le. Law along ito ande le council helo, State of Assam lo pu dak ke ande a-power, land and revenue aputhak ke. Alanglitum lo klem nangpo. Okay, sir, pini laso memorandum kasubmit ardi dingpik pensi nelitum karjulonglo. Seta pini bang armu komhek kopi pone. Armu komhek atheke chesik pemelo kado itum ta vanglo amat alanglitum agari kadokave mane khangthip abang ke. Ha Amtereng, Chinthong asor aphan, Amri asor aphan, Amtereng along khangthip, Bithung asor aphan khangthip, Kopili along. Hamren ta na. Amreng asor aphan khangthip, Hamren asor aphan khangthip, ha Vothatlangso along, lapuson de bi. Lapen pu anatthu, Kaziranga. Kaziranga anatthu ta khangthip. Hasta avedetji ke. Nangtum ke non Hemprek si top priority, aphrang si aphrang pen ta lo. Aphrang pen kali sir. Kalanglo, nelitum neli. Si 2016 arni, HSDC aphan neli kipu tekang, neli hadak si do laso ahut. Itum autonomous state kehangbomlo, amat kehang abatai tin Sixth Schedule a-power abang chethanchet titi, ije surrender det titi. Lasi autonomous state hangvek nangpo, longvek nangji. Seta la kehang un ahut autonomous Sixth Schedule a-power abang che-surrender nangne. Ai chinine det sa mo si che-surrender bomlo, lasi kapachini nangji aphan netum klem nangkoklo. Sixth Schedule, Article 244A along ketok do ke ante. Sixth Schedule paragraph 20 pensi autonomous state klemji pu hadak ketok do ke. Ai ke. Nanglitum kethekthe pen ajoksi 1995 aningkan longle aron ta ingputhu angvithudetlo ke. Alienation of land pu. Itum Sixth Schedule kethekthe apotlo ke lake ante. Sir, non-tribal aphan delete. Anke chokche lang nangli ta kethekthe abang lo. Lasi hedi. Sir, Hello lo, pen ke 2011 aningkan, 2011 aningkan. Sir, non-tribal 2011 aningkan. 2011 aningkan, 2011 aningkan, MoS kasohi ahut, halaso ahut, paragraph 2 subparagraph 7 apot ke chevarthu chor amat State Election Commission aphan power chipidet ke di, ya. More power hangpo, sir, non power kedo-an chevarthu phit titi ke. Non-tribal issues abang. Non-tribal atum pen netum ke pubomlo kai ke ta. Kethan nangji, kangthan nangji Tuliram Ronghang. Arju damo. Ha? Ingthan nangji pu ke, ingthan lo non ke. Ingthanpo lake. Kangthan nangji ke, kangthan nangji, tha be ingthan bar chokji ma. Alo selam nanglang bo. Ya. Alo selam nanglang bo. Paragraph 2 subparagraph 7 ne. Oh, pura Tuliram Ronghang alongsi dolo le lake. Hala alo selamledet ke. Alo selamle tik ke ingthan no. Ingthan tha na. Jongsi ingthan bar admit pute nangli pi apot ingthan bar rede. Ingthan non nangli. Nangli ingthan non. Ingthan non, non ba ingthan non nangli. Ingthan thi nangli un-e. Athema ajak alo avedet ke ante. Alo selamledet ke. Netum High Court pen netum order chibe pass lo ke ante. Non ke dolo, lake hala alo selamledet nangli ta pu-an lu nangne. Alo selamledet tik ke administration ke klem un-e. Administration ke di law pensi klem. Government ke. Administration man lo klempo. Dak ke election kehai atum. Tuliram aphan abjong ta. Law paper si lamle de. Tunai tumi hanghe de lo no bang de. Hanglo. Hanghe jar. Non ta issue song ami ke. Lake tok-etlo, memorandum along ta do. Paragraph 2 subparagraph 7 pu toklo ke ada. Awareness bang pi pon ik de lo sarang tu. Pudetlo, paragraph 2 subparagraph 7 pulote pilo. Pilo, daksi do-etlo. Daksi do-etlo. Daksi do-etlo. Athema amen ingthanji pulote a-law along tokte pinlo si kangthan unpo. Tuliram aphan abjong ta lang ite. Ha? Kopusi kangthan unpo. Tuliram Ronghang ingthan nonte. A-law avedet ke bang ingthanthe. A-law ta selamle det ke alang. A-issue lo lahelo. Paragraph 2 subparagraph 7 helo a-issue lo. Lake kaita netum doverlo lake. Agi sir, non phong nai. Pini ta ningje soplo, non memorandum along ta do. Memorandum nangpeklang nang. Tadi awareness nangtum rong along kethan tap bang. Video sing ton tirek sir. Nangli ta pu-an lu nangne. Tadi sir hala bang nangthan le no, nangtum abang issues bang kopi pusi change ik pha sir. Lason lu nangnelo, yo. Article 2, paragraph 7. Tuliram aphan abjong ta pisa. Sir, issues abang nangtum changes bang kosonsi dokok mo laso abang si. As issue ta change si lo ti. Lake, paragraph 2, subparagraph 7. Mandate. Panchayat along, la, lo. Sixth Schedule alongsi do. Sir, laso abang awareness nangtum nong nangli nangtheklongle pinle toktedet. Sir, nangtum laso, sir, laso awareness abang nangtum rong along chipilu nangne. Laso awareness abang nangtum chipilu nangne. Dei. Nangli chipilu nangne. Dei. Nangli ta chipilu nangne. Sir, komat ilu, sir? Nanglilo. Non te avedet pu nangli pubom ke. Konatlo, sir, nangli nephan? Lake mati. Non ta nangpeklang le mati. Acha, atam avelo hala abang ke nanglitum pine do ma nang arjuji. Sir, nangli piposi question nangthak. Tuliram si nangthak dun lake. Sir, nangli piposi question nangthak lo, sir, neli karju. Nangthak-etlo ke, nangpeklang-etlo ke. Awareness nangtum piposi. Nangpeklang-etlo me. Awareness ta kaita pibomlo ke. Tuliram aphan arju aphan nang. Tuliram aphan pibom arju haihedet. Awareness nangliphan pibom Tuliram aphan arju haihedet. Pibom arju haihedet nangli Tuliram aphan. Tuliram si nangtoidun bodi. Nangli kali Tuliram kali Bongo Sena si nangtoidun nangliphan. Lake Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena, nangli ke. Nangli ke Bongo Sena, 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 nangli ke Bongo. Down with Bongo Sena. Yes. Si langdam pulo tangte, bodi media lake, mane pen order lang atlo. Oh. Sitame pini arni anta council pen dak tharli haihedet. Si kopi si kopi laso aputhak. Late katharli haihe ke chinilo ke di. Lake alanglitum ke Bongo Sena arideng si dokok. Bongo Sena pen Bihari atum a-vote pensi election kehai alanglitum. Lama si alanglitum tharli haihedetlo. Lahelo itum tribal atum an, lapen Khilonjia Okhomia, lapen Adivasi atum an chelangpet pen jongsi ilitum election papehaihe te, hala election kehai atum si tharli unji. Ahok lo. Lake law alongsi ketok do. Pamohet alam pen chingbar ikrepo. Nanglitum aphan jasemet kedamtang apor ahut PGR, VGR kachesong along participate dunde. Kami non bang nanglitum labangso issue ke-enpon ke. Nanglitum lake rat chari ali kachari aphansi labangso a-topic bang ke-enpon si akoi dokok lasi kopi. Lake nelitum ke chiklo jon phli aphrang pensi nelitum a-program kethik lake. Hala chiklo jon phli aphrang, May chiklo pensi nelitum ya pini a-program kethik ke ante. Halaso ahut pensi la-an ta klemji pu nelitum pu-etlo ke. Athema election ahut ke, dei, election ahut ke alanglitum pulo, election hailote, tangdetlote eviction ji pulo. Election haidet amat bang eviction sedet. Anke election kehai atum si eviction ji ke ante. Lahelo. APHLC supporters lapen protester atum aphan khang-et lasi laso aputhak kopisi pu. Lake ilitum neli kaphere, neli kachini ke Bongo Sena RSS atum aphan, Bihari atum aphan kaphere pen ajoksi, Mona Chauhan aphan kaphere pen, lapen Pawan Kumar Rai aphan, Ajit Dey aphan kaphere pen ajoksi alanglitum eviction haihedet. Lapen nelitum aphan pini meeting pen dolongleji akam keklem la alanglitum. Nanglitum next agenda kopi? Nelitum agenda ke lake la awareness program ke dobompo nelitum abang ke. Klembompo lapen ke ason ason do-i lang non amat ke nangthan-et un-edet la abang ke. Ba nangthan mo dak lo non amat ke.